Nah, waktu titiang ring semeton sareng sami, mangda prasida malinggih puniki sajeroning Ida Betara kari manggah pertiwi, tur maning masolah. Mangda sida sareng sami katuran malinggih puniki. Mangkade. Ayo. Cakep, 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 talu. Makasih. Talu, talu, talu. Makasih. Ini luar canda benang. Amrepur sekanan tanang mana detek ini jagat saya. Luwes mangkadep. Wit pangaksama ning padanira pada kabetan kasih. Mapan wani pada anglakonaka maka sami kanang kurang. Tansah makasdana sira pada kabetan sira nampakan kanang pertiwi. Wala kana mangkira luput daging. Atur muang bakti manusan pada kabetan. Pada kasamuan kanu ayu pada kabetan mamikiran mamikiran. Waya kapan ikanan kasukerjan. Sirna sekarang ikanan kering sasapuran wong ikanan jagat kayu. Makana Aku Sri, aku Uma, aku Gangga, aku Saraswati, aku Kalika, aku Sang Hyang Kala, aku Sang Hyang Samu Jagat, aku Sang Hyang Wahyu. Mulih, mulih sakti, oh, kala, kala, kala.